Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ibunya Detoing ada di rumah? Ya, saya udah tidur Pak RT. Masih lelah dia kayaknya. Besok aja Pak baru kesini lagi. Saya masuk dulu Pak RT. Mau tidur juga. Oh gitu ya. Ya sudah, saya pamit dulu ya. Bah, lucu sekali kau. Untung aku belum sempat ke rumahnya. Kalau tidak, aku yang malu. Loh, so pusing melu. Wong aku cuma minta data tok. Nggak ada niatan mau ngapel. Lihat aja nanti pembalasan nyong. Alhamdulillah, sudah beres semua. Mudah-mudahan dengan usaha ini saya bisa istiqomah dalam menuju jalan Demunaro. Maksud saya jalan yang lurus. Kenapa tiba-tiba nama Demunaro terlintas di benak saya? Apakah ini yang dinamakan cinta suci? Misi, Pak. Alhamdulillah, ada penglaris. Oh iya, silakan pilih. Tanaman-tanaman di sini segar-segar, seperti ikan yang sedang ditaruh di kulkas. Silakan pilih saja. Saya mau. Mau yang mana? Yang ini, yang itu. Silakan pilih. Dijamin tidak menyesal membeli tanaman di sini, karena ada garansi dari saya. Jika tanaman mati, maka akan langsung saya ganti. Saya bukan mau beli, Pak. Saya cuma mau nanya, Pak. Bapak tahu nggak alamat Gang Banteng RT 11? Oh, begitu rupanya. Saya kira ada ini membeli tanaman hias. Saya tidak tahu kalau Gang Benteng. Saya hanya tahu Gang Depo, Kecamatan Rungkad. Oh, ya udah kalau begitu. Makasih ya. Aduh, ternyata sulit sekali mencari sesuap nasi. Tapi saya yakin, jika ingin memanen, maka kita harus menanam bibit. Jika kita tidak menanam bibit, maka kita tidak akan pernah panen. Itulah yang diucapkan guruku. Permisi Pak Ustadz. Oh, Masya Allah, sungguh indah ciptaanmu yang satu ini. Kenapa, Tat? Ya, permisi. Demunaro mau kemana? Mau belanja sayuran, Tat. Apakah Demunaro mau bunga dari saya? Maksud saya mau beli bunga? Nanti aja, Tad. Habis belanja sayuran. Ya sudah. Nanti saya kasih gratis untuk Demunaro. Ya udah, Tad. Saya permisi dulu ya. Baiklah, bidadari surgaku. Kenapa setiap melihat Demunaro, jantung ini berdebar-debar begitu kencang, seperti genderang yang mau perang? Sungguh terlena. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yelah, siapa sih pagi-pagi udah bertamu? Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Pak Ustadz, kenapa Tad? Pagi-pagi mari. Anu Natoing, ini saya bawakan tanaman hias biar rumahnya Natoing ada nuansa hijau. Oh iya Tad, makasih Tad. Oh iya, sama-sama Natoing. Ngomong-ngomong, Ibu Natoing sudah bangun belum? Emang apa Tad? Nanyanya saya. Oh, tidak apa-apa. Saya hanya ingin bertanya saja, alias basa-basi. Ya sudah, kalau begitu saya izin pamit dulu. Assalamualaikum. Iya deh Tad. Waalaikumsalam. Aduh, gagal sudah harapan saya untuk melihat bidadari surgaku di pagi hari. Sungguh penasaran. Selamat pagi. Sepada. Everybody home. Assalamualaikum. Siapa lagi sih? Mengganggu kesenangan gue aja. Iya, waalaikumsalam. Lah, ngapa Bang Maung? Rumah saya pagi-pagi. Alam Ajang. Sebagai tetangga yang baik, aku hanya ingin tetanggaku bangun pagi-pagi biar rezekinya tidak dipatuk ayam. Yelah, emang rezeki yang nentuin ayam apa? Terus kalau saya udah bangun, Bang Maung mau ngapain? Aku ngapain ya kira-kira? Oh iya, mama kau sudah bangun belum? Udah, emang apa? Bah, marah kali kau ini. Aku cuma ingin menawarkan dia lari pagi biar sehat. Agak makin lari pagi dia mah, udah sehat Bang. Sama gaweannya di rumah, masak, bebenah, nyuci. Pokoknya aktivitas di rumah dia. Bah, idaman sekali. Oh, maksudnya rajin sekali mama kau itu. Ya sudah, aku lari pagi dulu ya kalau begitu. Ya udah gitu sono. Pokoknya Aku harus dapatkan wanita seperti itu. Selain soleha, dia pun rajin memasak dan menyuci. Pasti dia juga rajin menabung. Alamak, kenapa aku nyasar ke kuburan hari pagi? Bisa kesurupan setan aku. Assalamualaikum. Selamat pagi, Demonaro, Natoing dan keluargaku. Maksudnya wargaku. Buset dah, ada aja ya pagi-pagi orang namu sampai 3 kali. Waalaikumsalam. Pak RT, apa Pak RT? Oh enggak, ini saya mau nagih iuran warga. Lah tumben, biasanya anak buah Pak RT yang nagihin. Oh enggak, mulai detik ini saya yang akan menagihnya langsung, biar gak ada yang korupsi dana warga. Oh begitu, ya udah nih Pak RT. Ngomong-ngomong, Ibu Natoing kemana ya? Ada di dalam Pak RT, ngapa emang? Siapa sih Tong? Pagi-pagi udah ada 3 tamu aja ke rumah kita. Ininya Pak RT minta duit iuran warga. Waduh, udah 3 orang. Berarti saya yang ketiga. Memangnya tadi ada tamu sebelum saya kemarin Natoing? Ada Pak RT. Ada Bung Maung sama Pak Ustadz Komal bawa tanaman hias buat di rumah saya. Waduh, saya nggak boleh kalah saing kalau begini. Jadi begini Natoing, berhubung saya lagi baik hati, jadi uang iuran warganya saya kembalikan. Karena saya lagi bagi-bagi rezeki di ulang tahun saya. Oh, Pak RT ulang tahun. Selamat ya Pak RT. Iya, sama-sama Natoing. Sampaikan pada Ibu Natoing kalau saya kesini memberi iuran warga gratis khusus Ibu Natoing di hari ulang tahun saya ya. Oke? Ya, modus ini mah dasar buaya darat. Ya Pak RT, nanti saya sampaikan dia. Ya sudah kalau begitu, saya izin pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rapopo rugi 200.000. Sing penting Mama Ketoing tahu kalau saya baik padanya. Tapi ulang tahun aku piro yo? Ah, ra urus. Sing penting Demonaro dadi seneng karo kowe. Li, minjem duit, Li. Lah, lu yang habis gajian, ngapa jadinya minjem mama gua, Mang? Emang suwe bener dah Mang Toing, Li. Gajian gua di TF semua kenya gua di kampung. Wah, kakak, rasain lu. Menurut gua sih, apa yang dilakuin Mang Toing bener, Mang. Kakak. Ya ilah, mentang-mentang ponakannya gua kagak dibelain sekali. Yalah, kan lu bisa tidur di mana aja, Mang. Kayak gembel. Kakak. Ngapa jadi panik banget? Ya, payah banget dong lu sama lu mah. Udah sini, gue minjem duit lu dulu sini. Yalah, duit dari mana sih gue, Mang? Gue aja pengen minjem duit ini sama Mang Toing buat usaha. Wah, sekalian gue, Li. Sekalian gimana sih, Mang? Gue numpang nama, Li. Jadi pakai nama lu dulu minjemnya. Ntar gue bayarnya ke lu, Li, kalau gue ada duit. Ya, kagak. Iya kalau ada duit. Kalau kagak ada, nama gue yang jelek sama Mang Toing. Ya ilah, timbang nama, Li. Kagak ngapa-ngapa. Lagian kan sesuai muka lu, Li. Oh, muka gue jelek begitu? Itu lu paham? Udah buruan, gida ke rumah Mang Toing nih. Lah, lagi nyuruh. Kagak. Kagak bakalan mau gue. Nama gue dipertaruhkan. Mendingan lu yang tidur di kandang kambing dah, daripada nama gue jelek. Kakak. Kabur. Parah bener dah teman. Giliran gue susah aja, gue ditinggal. Giliran gue seneng dah, gue yang lupa. Bagaimana sih ya ngomongnya ya? Giliran gue seneng aja, gue dicari-cari. Awas tuh, gue tandain lu, Li. Yur, sayur. Kiu kiu. Yur, sayur. Kiu kiu. Jengkol sama lengkio ada, Bang. Wadidaw, ada Neng Emun kesayangan abang. Kapan pulangnya, Boto? Apaan sih Bang Marudi? Baru pulang kemarin, Bang. Het ya, dari zaman Fir'aun dagang seblak sampai sekarang Neng Mun masih cakep aja ya. Udah punya laki lagi belum, Neng? Yelah, kepo banget ih. Udah tuh, jengkol sama lengkionya ada apa enggak? Ada dong. Berapa bungkus? Sebungkus-sebungkus aja, Bang. Kalian sama bawangnya deh. Nih sayangku. Tuh kalian sama bawang bonus dari AA Marudi buat Neng Emun Boto. Ih, apa sih nggak jelas banget. Nih uangnya. Bener-bener masih cakep aja ya dong menunggu waktu masih SD. Kepoin ah. Siapa tahu aja ada kesempatan dalam kekepoan. Yur, sayur, kiu kiu. Di, kangkung ada di. Ada dong. Ya udah gue beli bayam seplastik. Buset dah, nanyain kangkung, belinya bayam. Lah, terserah gue lah. Mulut-mulut gua, duit-duit gua yo. Yaudah iya, dah. Nih gue gratisin dari gua Poleha. Tapi jawab pertanyaan gua dulu. Pertanyaan apaan? Itu Munaroh udah punya laki belum, Pok? Wah, demen lu ya sama saudara gua. Cakepan juga gua di. Wah, jelas dong. Tapi gua pengen lah kayak Munaroh, Pok. Biasa-biasa aja, tapi luar biasa. Kalau makan biasa di luar, Pok, kayak ada takrum. Iya, yang lawak. Mau gua jawab kagak nih? Kalau mau, tambahin kangkung sini sama jengkol. Wusud dah, meres ini, Mak. Iya udah, demi pujaan hati ini. Kagak ngapa-ngapa dah. Dia belum punya laki. Kalau pacar gua kagak tahu dah, udah punya apa belum. Tapi intinya dia belum kawin lagi, Di. Oke, jawabannya yang sangat wadidaw. Sering-sering nanya aja dia sama gue ya. Buset, olok kalau nanya sama lu mah. Wah, berarti masih punya harapan gua untuk meminang Munaroh dengan bismillah. Wadidaw, lanjut lagi ah. Yur, sayur, kiu kiu.